Happy birthday to you. Happy birthday to you. Uriah. Happy birthday, dear Uriah. Happy birthday to you. One more time. One more time. Hey, wait, wait, wait. All the kids over here. One more time. Hey, yep. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Papa. Happy birthday to you. One, two, three. Okay, you guys go sit and wait for the cake, okay? Please, thank you. Letok kabbokbok ñan ajri e. Ke letok kabbokbok. Ak iḷak reto retak enañin ri jañto im ri naṃdik wōt lowaan ṃwiin. Im niñniñe ke jinen niñniñe kab baaṃle rej mix, ri naṃdik kab ri jañto. Eṃōj, kajjitōk ippān aolep ri jañto bwe ren jutak tok, ejjab kile ri naṃdik bwe ri naṃdik enaaj elōñ ro renaaj tōl ri naṃdik. Ak ri jañto, ro reṃōj aer kanne aer application ilo jañto. Ro rej bwebwenato ippān jiroñ in jañto, alikkar in jañto. Ro im rej kōttar wōt uwaak jān ri jañto, ekwe jutak tok. Jutak kōjeañ kōṃṃane iien in ad ippān ajri in ṃōttad. Music ej joḷọk bōd. Music ñan ej bar aikuj juon Anij en kōṃṃane. Ña iar jab lo an juon, ak juon wōt ear tuj ṃaantak. Ej aikuj lōñ waḷọk ṃōṇōṇō ilo jọteen in. Ñe emaroñ ke bar jouj im letok juon ad. Ñe ejjeḷọk bar ri-tuj ilo tōre in, enaaj wōnṃaanḷọk wōt aḷak in. Keememej bwe aolep iien tikōn Jimmy ej ba, jaar jab itok kōn būroṃōj. Kōn men in jab letok būroṃōj, jab letok mejatoto in būroṃōj. Ñe iien ṃōṇōṇō, iien ṃōṇōṇō. Tikōn Jimmy, ejiṃwe. Koṃeañ, koṃeañ atojojo. Koṃeañ, koṃeañ. Koṃ lukkuun eṃṃool music eo, edeṇe alik eo. Alin round eo an. Koṃ lukkuun eṃṃool. Ñe en kar lōñ naan eḷapḷọk jān naan in koṃṃool, kōmeañ ar kōjerbale. Ñan witness in ilo itok ippaṃ. Kwe eo ṃwemi eṇ. Koṃeañ naaj jibwe pād juon wōt eṇ ij ba, ñe elōñ ṃwemi. Let's go. Enaaj koba kien, ri-Kwajalein. Ak kajjitōk ippān aolep ri-Kwajalein, koṃeañ jutak tok, ejjañin tok ri-Epeten. Koṃeañ jab jutak tok, ekwe koṃeañ jab Kwajalein. Koṃeañ continental enaaj kewōj ioon aelōñ kaṇe im jenaaj joḷọk koṃeañ ippa. Ak koṃeañ jutak, kōṃṃan kōjak. Kajjitōk ippān pāne bwe en kōpeḷḷọk juon adeañ al in, al kaṇe rūkalimmomo an ri-Kwajalein. Kwōjeḷā ke ri-Kwajalein rej kōṃṃan program, Rock Cinema. Eoktak niim im bōk. Ej juon al. Im ñe inaaj tuj, ak kwōnaaj bar tuj ṃaantak. Ejjab tuj ak tuj ke an lowaan ṃōñā eo. Ak ba ñe. Ak koṃeañ jutak. Come on, let's go, band. Ilo Spokane in ñan raan me rej kab tok ewōr juon an Kwajalein board. Im rekōn letok, ilo iien eo rekōn letok bwe ña in kūr Kwajalein. Āinwōt juon an club president. Ij jutak ijin ṃaan ippān baaṃle eo aō, ejjab, jen ba ejjab ledik in karijerā bwe koṃro jañin kalliṃur ṃaan mejān Anij ak ej ledik in jerrara. Im iban lukkuun ba eḷap ak būruō eobrak kōn kaṃṃoolol. Bwe kōn ke aiboojoj an rainin ear jab waḷọk ilo men in kaenōk kein koṃij lo dipenṃwiin ak ijin ṃaan. Ak ear waḷọk jān aiboojoj in turin mej ko otemjej raar kobatok ñan kaṃōṇōṇō ḷadik in nejimro. Āinwōt ke iuṃwin 3 ḷalem raan in an mour, Anij ear jab likjab jāne, ear eḷḷọke wōt pein im kōjparok e. bwe en maroñ in lo rainin. Im bar kiin nejin ñe ear jeḷā kōnnaan, en kar kwaḷọk ainikien kaṃṃoolol eḷap bwe ej lo elōñ ro im jeḷā ke ejjab make iaan. Ekwe, iban kalōñlōñ in naan bwe ekadu iien ak koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ ilo jota in. Men in wōt. Hai, elōñ ñan Deacon Gabriel. Ekwe, emaroñ bar kajjitōk ippān music bwe en kōpeḷḷọk juon alen. Ñe epeḷḷọk alen, ñe kwe double 200, ak double 300, ak double 300. Ekwe kwōj jutak tok ippān jekar. Ilo etan ri-taki ro, im naan ko aṃ rej itok jān buḷōn ri-taki eo. Anij en kōj. Koṃ maroñ bar itok im bar juon al bwe ej eṃōj aer birthday ak eṃōj aer birthday. Rej jepḷaak birthday. Tommy.